Abe-abe tamu pung magrosaryu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Kepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa na ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos king ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mi, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pamakalulu, bie ampon ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralam keng matatangis ngeni king karinan ning lua. Nga manawari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung makalulu. Ampon nung mapupus na ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain na kamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu. Amen. Mayap a yabak karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Aljan Clave, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Aileen Catley, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 11, 2020, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin, Mr. Kenley Kiambao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Princess Sina Soniga, a manuknangan San Juan Apalit, Pampanga, makatakdang kasal king December 29, 2020, a maganap king Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin, ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Lilia Layug, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagcu, Corazon Nicdao, Remio Soto, Andy and Rose Patdu, Mr. and Mrs. Aguinaldo Dungca, Mr. and Mrs. Arnold and Cora Luge, Mr. and Mrs. Rolando Narne, Mr. and Mrs. Alfeo Dungca, Mr. and Mrs. Nicomedes Dungca, Mr. and Mrs. Herbert Dungca, Mr. and Mrs. Eliezer Dungca, Romana Rublico, Andy and Rose Patdu, Dungca family, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Randy Yumul, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Engineer and Mrs. Alfie Malyari, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rysel Gomez, Rene Anita and Ann Crisanthi Palo, Alexander Kalimlim, Evangeline Kayanan Valencia, Jesse Hazel and Allen Natividad, kambe da ring karelang familia. Para king 70th birthday nang Estela David, 73rd birthday nang Shelito David, king birthday nang Marites Layug at Diana Canda, at king 80th birthday nang Alma David. Safe travel nang Judeline Simpson at Eliza Valenzuela. King malagwang kapaldanan da ri Maria Baluyot, Lovely Galura at Errol Paras. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Roberto king kayang death anniversary, Pablo, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Rosita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Romeo, Rogelio, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Archie, Jesus, Avelino, Jericho, Rafaela, Adelaido, Lourdes, Emeteria, Rita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu ngeni king mumunang Domingo ning Adviento. Antimong metung a familia pupuri at pasalamat king Dios, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, anting metung balayan a keti king Mayap a Pastul, ibuklat taya ing bayung banua na ning liturhiya, king kapagmasusyan tamu king mumuna nang Domingo ning Adviento. Pasibayu, ausan na kata ning Ginu kaniting mumunang Domingo ban magsadya, pagsadyan ing daratang. At panikwanan tamung king pamagsadya tamu, makagising, masigasig, maliksi. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mu ke tiknangang liligtas. Bakit paintulutan mung mililisya kami, O Ginu, karing kekang dalan? Bakit pabustan mu ing kesiasan mi buntuk at ing pamainggulut mi keka? Magbalik ka kekami, king uli ring keka susuyu, at king uli ring taung kekang pinili, a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e me gabakan ing banua at tipaka? Akit da ka ring bunduk at galgal la king takut. Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios, a anti ika, a darapat karing anti kareting bage, para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula, ketang pamanyampat dang matulid, detang makaganaka, nung makananu mu lang buring mibiebie. Mimua ka kekami, makanyan man, sinulung mi ing pamanyampat ming kasalanan. Lipat ning maragul mung mua kekami, tiglus mi pa ing pamanyampat e ustu, manibat pa kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan. Agyang ing pekamayap ming diling dapat, mengaring basan a marinat. Uli ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi, at pipaid-paid ning angin. Ala metung mang lalapit manalangin keka. Ala metung mang lalapit manyawad saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami. Gilutan mu kami uli ring kasalanan mi. Dapot ika, Ginu, ing kekaming Tatang. Mengari keng pila at ika ing miyubug kekami. Ika ing linalang kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel. Ika a makalukluk king trono, babo ring kerubin. Ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas lawen mu kami, iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkalub mung sikanan. Kanita kapilan man e na ke magtaksil keka. Pagkalubanan mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pamamasang ibat king San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios a kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang binie na kekayu king kapamilatan nang Jesucristo, Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune, atyu ngan kekayu ing sablang kalam a espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king aldo ning Ginu tang Jesucristo. Tapat ya ing Dios a minaus kekayu, ban mika pamakiyagum ko king keyang Anak, i Jesucristo a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Kekatamu ya pung bendisyunan ngeni ing korona ning Adviento. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ali na lang king banua at yatu. Manalangin tamu. O Ginung Dios, matula neng panenayan ning banal a kapulungan mu ing panyatang ning Talapangabus na, ing munye sala karing pusu mi, ing mitabi king dalumdum ning kamangmangan at pamikasala. Itugtug mu ing bendisyun mu kekami ngening sisindian mi la reting kandila ning korona. Mananu na sanang ing sala ra, ikablas ne ing sala nang Kristo, ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Mananu na sanang ing sala nang Kristo, tairan na katamu king tula ning kayarian na, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, a ngeni tatangis kening karinan ning lua, panyatang ning Anak ning Dios lubus pan. O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. O Ibpa, ngening pagumpisan mi ya ing pamaglakbe mi kaniting Adviento, sisindian mi ya ing kandila ning kapanayan. Pagkalaman mu kaming tepangan king kapanayan. Kapanayan para king pamanatili at pamanantabe mu. Kapanayan para king kayapan mu. Kapanayan para king pangaku mu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Mingat kayu at parating makasadya, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mengari ya king metung a lalaking maglakbe king marayung lugal. Ipanibala ne ing keyang tuknangan karing ipus na. Ing balang metung agpang king keyang katungkulan. At iyutus ne ing guardia king pasbul ban manatiling makasadya king keyang pamagbalik. Inya, magsadya kayu parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganing aldo, o abak. Bagkang bigla yang datang at dasnan na kong patudtud. Ing sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla. Magsadya kayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Yapi na talaga. E ta ne pu apigilan, o yan, king kekatang pisamban, ikit yu pu, medyu menaliwa ne itsura, at dakal na pung kislap-kislap kekayu. Nung lawen ye pu ing paring mataba, e ne pu maglumut. Nune lupa ne pung ale ubi, ngana pin, menaliwa ne naman pu kulor a susulud, at ita pin, biklat ta ne pu ing bayung banua ning liturhiya, sinindian ta ne ing mumuna nang Domingo ning Adviento. Agyang pung kekilwal, medyu aliwa na pu ing tsup ning angin, ne wari, atiu ne pu ing amyam nga tamu. Kanita pu, potang mag-report ing 24 oras, 137 days na lang po, Pasko na! Ngana keka. Ngeni, potang sabian na kekang kulang ne keng pabulan ing Pasko, medyu wa pin ne nga mu, malapit neng tagana nga mu. Kanita pung buklat ing ber months, e wari sabi ku kekayu, Jose Mari Chan, sinilip ne, "Let's sing Merry Christmas," ngana. Ngeni pu makalage neng todo-todo. Agkat na na katang mag-shopping king Shopee. O yan, iba katalage neng talaga. Nya, e ta ne pu talaga apigilan. Kaluguran kung kapatad, maralas ing kukutang da, makananu ya pu ing Pasko kanyan, ngara, lalu na pu kening kasalukuyan tang panaun, ne pu. O reng aliwa, much worse, ya pin itang ating Pasko, ngarang sasabi. O yan pu ing karelang kutang. Kaluguran kung kapatad, king kekatang ebanghelyu, ating mumuna nang Domingo ning Adviento, agkatan na katamu, mekatapilad sinabi na kekatamu, "Magsadya kayu," ngana. Uling e yu balu nung kapilan ya datang, sisilen, bengi, kapitangan bengi, ganing aldo, o mekadabak. Nya pin sukat tamung makasadya. Nanu pa ing pagsadyan tamu? Ing pamagsadya pu kasi e na kabud itang manayang makatunganga, ngana. Nya pin pu ing ausan dang passive waiting, e wari. Ing panagkat ning Adviento, ya pin ing kabaliktaran na. Itang ausan tamu pung active waiting. Manenaya kang ating gagawan. At tatandanan ye pu i Juan Tamad. At tatandanan ye. E wari pu i Juan Tamad, ikit ne ing bayabas, nang sinabi na, "Ay, ating bayabas," ngana. Tsaka ne tiliran, "Ah," ngana. Panayanan yang manabu keng asbuk na ing bayabas. O ita ing passive waiting. Pero atin ta pung ausan active waiting. Atsu ing bayabas, ready ne man e. Pota ating sungkit ken, sungkitan ke. O kaya nung biasa kung manalukyat, ukyatan ke ing bayabas, saka ke pu kuanan. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Na manenaya tamu, pero mitmung sigasig, ngana, mitmung liksi, at mitmung sigla. E ka tudtud-tudtud, e ka pu kera-kera, e ka tamad-tamad king pamanenaya mu. Nune manenaya ka, atin kang sukat daraptan. Kening kekatamu pung kasalukuyan a panamdaman ngeni. Nanung sasabi, "Atin nang bakuna, panayan yu ne mu," ngana. Nya pin, "Atin nang bakuna, atin nang bakuna," ngara. O ita, me magdivisorya na la. Amo king karakal a tau karin. E ta na lalako, e ta na lalaut, agyang keni kekatamu ning kai, akit mu la, e no paka-face mask, e no pu paka, nanu ini, ning face shield, ampo pang agyang ning kai, ala nang physical distancing. Atsu neng bakuna, pero manaya ta pa murin. E na buring sabian ala ta nang gawan, ali. Ya pin itang gawan ta la pa murin nanu ing yuyutus kekatamu. Uling e ta pa balu nung kapilan ya pin miras keti, ale? O yan, mayari neng pabanua, ngara. Deng anak a mag-aral ken na lang bale. Kaya damdaman mu kareng aliwa, o nang abalu ra ren. Deng aliwa pin pu sabian da pa, sayang ya ing pabanua ngeni, ngara. Sayang ne man nung kabud ne milabas. Ding kekatamung educators, keng education sector, gagawan da ngan dugu ing agyu ra, bang kanita, bie ra ing kabiasnan, ing pamanuru kareng anak. Module-module mu, yang gawa niyang makuyan nga mu. Pero tutu pu, neng kai, deng ima masakit at tatang masakit ya ining paralan a ini, nya pin new normal ya e. Pero, o yan, pagkapilitan tayang panigobran, bang kanita e ne man rugu masayang. Manenayang kabiasnan, Pero e mu ne kabud panayan, nune panigobran me iti. Kaluguran kung kapatad, ating Pasko, o yan ing panigobran tamu, o yan pu ing pagkapilitan tamung kamtan ngening kasalukuyan. Wa, usu pu ngeni kanu ing virtual, virtual. Aliwa na pu kasi ing kekatang kapagmasusyan. Wa, ating Pasku, pero mekad e ne kalupa kareng mengalabasan a Pasku. Maragul ya pamialiwa ing pagmasusyan tamung Pasku ngening banuang a iti. Ngaku pin kekayu, virtual, virtual ne pu. Deng anak na pun, dakal la sining kayanakan keni king Bulaon Barrio, rening Knights. Ngaku sinabi, aro, babawasan ya ing aginaldu yu kanyan, ngaku, uling e ko makapanyuklod. Deng ninung ampong ninang, suwerti na ko man. Virtual na mu pu ing pamamie aginaldu ngeni. Sungki na tok ya kekayu keng kai, bie yu ing makanyan, kai, magbalik ya rin keka. O ita, visual na mu pu. Tutu, aliwa pung aliwa. Mekad pati kekatamu, ing lamesang dating milabasan, kamu ya ing Noche Buena tamu. Ing lamesa tamu, kamu yang pamangan. Pero ngening banuang a iti, i-virtual ta ne naman. Kabit tayu ketang TV tamu ing dakal a pamangan, anggyang kung e na masyadung dakal kekatamu. Because that is not the main point of Christmas, e wari. That is not the real reason for Christmas. E naman pwedeng December 24, kaybat December 26 ne. Ali. Pwedeng dumalan 25. Datang at datang ya pu ing Ginu. Siguradu ita. Anya sukat ta pa mu ring magsadya. Ing panenayan tamu, ing panyatang na, yapin itang king panyatang na, manatili at mabie pa mu rin ing malasakit king metung at metung. Na potang gagawan tala rening protocols a reni, we're not doing it for ourselves. Nune puprotektan tala naman deng aliwa, not only for our safety, but for the safety of other people, deng aliwa. O yan ing kekatamung kikilalanan, kaluguran kung kapatad, na sana potang datang ya, akit na talagang tune tamung mekapagsadya at makasadyang tune. Balu ye pu itang kantang Tie Yellow Ribbon. Oh, tie yellow ribbon round the old oak tree. Bakong migising, o, tutuki ko keng panaun. E wari pu, itang kantang ita, atin yang istorya, at neng kasanting ing istorya na nita. Atlung banua, mesukul ya ining lalaki. At kaybat ning atlung banua, lumaya ne. At king pamaglaya na, silatan na ne ining kayang kaluguran. At nganang sinabi, muli na ku. Keta kekatamu, king pamanuli ku, nung welcome ku pa keka, nung buri mu ku pa mu ring tanggapan, manali ka rugung yellow ribbon ketang kekatamung oak tree, ngana. Sung menakit kung yellow ribbon, ngana, tipa ku keng bus. Pero sung e ku menakit yellow ribbon, dire-diretsu na ku mu, ngana. Nya pin pu sinabi na keng bus driver ita, sung menakit kang yellow ribbon, ngana, ituknang me, tipa ku. Sung e ku menakit yellow ribbon, dire-diretsu na ku, ngana. Balu ku naman kasi kasalanan ku, ngana. Put the blame on me, ngana. Ayan, kasalanan ku. Nya pin, anya pung maglayag na la, kanyang malapit nong malapit keta karela, megulu la keng bus. Balu yu bakit? Kasi pu, they didn't see just one single yellow ribbon. E mu metung a ribbon ing ikit da. Nune 100 yellow ribbon all around the old oak tree. Ne pu, o yan ing kayang pamananggap kaya. E mu itang tatanggapan ing pasibayu, e mu itang welcome ya, nune welcome na welcome ya at buung pusu neng tatanggapan. Sana ining dasnan na ning Apung Ginu kekatamu ngening Kapaskuan. Mekad alang dakal a palamuti, minulit tamu mu kareng Christmas decor tamu, detang kekatamu pung dating akasanayan, e tala malyaring gawan this year, pero ing pekamaulaga, what is essential, itang panyatang ning Ginu, mengari ketang old oak tree ita, ketang kekatamung tie yellow ribbon, e ya mu metung a ribbon ing makayasadya kekatamu, but 100 and our whole life ing mabilug tang bie, makasadya ya para kaya. O ini sana ing dasnan ning Apung Ginu, bang kanita, ing Ginu mibait ya king kekatamung sarili, king kekatang familia, at migit king sabla king kekatamung komunidad. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban maging matingid tamu king keyang pangayatsu, at ing keyang kaligtasan datang sana king kabilugan a yatu. Ngatamu ngan pung sumabi, Ginu, datang na ka, iligtas mu kami. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian meng dakal a kamulub ing iglesia mu, bang ipakit ne ing dalan karing sablang magdulap, matula nung tanggapan mitmung lunus at pakalulu ring palpikasala, at maging santungan ya't talapaglualu ring kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mung kabiasnan ding pamuntuk ning kekaming yatu, bang yatad da ing kapayapan at katuliran karing sarili rang bansa at king antas ning kabilugan a yatu. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mung kapanaligan keka ring daralan kasakitan, bang akit da nung nu anti ing lugud mu karela, at makatagmu la naman sanang taung talatuki mu king kekang pamanalastas at pakalulu. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu king kekang Espiritu ning katapatan ding miyasawang masisira pamiyutus, ding pari at reliyosung malilili, ding mikaluguran a mibigu king karelang tiwala at pamidamayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu ring kekeng komunidad king lugud mu, bang igalang mi at kilalanan ing ulaga ning balang metung, miyabe-yabe kambe ning sabla ming pamiyayaliwa, at pansinan ing dapat ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ika ing daratang ban ibayu mu kami at ing kekeng yatu. Maging tula ra ka sana kapamilatan kapayapan at kabilugan a kapanaligan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Ito'y para lamang sa iyong kaluwalhatian. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan pupuri. Banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. At datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngeni ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Mamintu king utus ning Talapagligtas at miyubug king turu ning Ginu, mangangas tamu ngening midalit. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Talakad ta pu. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabalbanalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa, mananu na sanang iting pamakinabang ituru na keng lugud king kayarian banua, ing keyang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, malapit na pu ing Pasku. Kalupa na ning akaugalian tana, agkatan da kayu pung makiabe king Secret Santa. Kalima tana pung banuang mamalut packages para ibie karing kayabe tamu king parokya na ning Mayap a Pastul. Ngeni pung banuang iti, 2020, kareta pung bisang mamie, malyari kayu pung saling gift certificate atsa 1,000 keng discount store tamu. Ing pung store, ya na pung mamalut karing ibie balang pamilyang makalista. Mipamie pu iti king December 24 na ning abak. Karagdagan pu, keng tutuking Domingo, Disyembre na. Nya pin pu ing first Friday, deng apostolado ning panalangin at ing tapung oras santang alas 6 ning abak. At mitiempu pu ing first Friday ning Disyembre, ya ing kafiesta nang Apung Barang o Santa Barbara. Nya reng kaparokya ta pu king Santa Barbara, magfiesta la king Biyernes. Ita pung misa ra, ya na naman pu itang misang alas 7 ning abak. Itang first Friday Mass. Keng Sabadu pu, first Saturday, atin mu naman pung alas 7 ning abak a misa para king debosyon king kalinis-linisang pusu nang Maria, a panimunan da naman deng Legion of Mary. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak. Lukluk ta pa mu pu.